is out. I've got something I can laugh about. I feel good. Slachter, hoe rint it mei dit moaie waar mei de barbecuepakketten? Ja, prima. Minsken gaan lekker bûten iten allemaal, dus wy binne der helemaal klear foar. Minsken binne der klear foar. Lekker weer, dus lekker de barbecue aansteken. Dêr is it waar foar, ja. Dat dacht ik inderdaad, hè? Ja. Dus echt in mear omset as oars? Ja, absoluut inderdaad, hoor. De minsken gaan barbecue, ook wat man of 10, 20 tegelijk, dus heel gezellig. Ja. It's a sunny day. Good day, sunshine. Good day, sunshine. Good day, sunshine. We take a walk. The sun is shining down. Burns my feet as they touch the ground. Wat in rotwaar, hè? Het is verschrikkelijk. Hè? Hou je er net van horen. Dat is noflik waar. Zo haal je het wel even uit. Je sit hjir bêst. Wy sitte hjir bêst, ja. Good day, sunshine. Good day, sunshine. Then we lie beneath a shady tree. I love her and she's loving me. She feels good. She knows she's looking fine. I'm so proud to know that she is mine. Is dat uit te houden daar? Jawel, jawel. Ik heb geen last van hoor. Nee? Nee, ik heb echt geen last van. U komt oorspronkelijk uit Turkije? Ja, ik kom uit van Turkije. Dus, wij werken ook tot 30 graden, 40 graden. Als je blijft gewoon een warme drinken, zeg maar. Bijna leeg. 2 liter water, bijna leeg. Juist. En gewoon zo'n beetje. Ja. Ja. Blijf drinken, dan. Ja. En dan is het vol te houden. Ja, dat is het. Good day, sunshine.